non pinangwe nilitung ladak West Karbi Anglong Digital News Forum hamren along asai hamalong nangka humri nangkok alam theke jai japra mili ke cengsi ke ladak media bitung demo kansi chorolo lapen nilitung EPHLC hamren constituency pen piposi pinangwe aningwe ladak wang nangkok lapen erat cetai mate rada hong jai long nilitung lam the cepak lang nangkok lage la lalong athege nilitung EPHLC song chariatung 2019 aning kanpen 2019 January 21 aning kanpen nilitung kaching honasar jaga thar pen danglok ongdum ke theke dingatung pen cerap cetosi labang sosong mahang patheklo apen lason si election contest nun momlo lapen son si nilitung dambom lo lapen munir phai tanang changbom si ke damtang MEC election lapen MP election hon bang ke ongdung nilitung EPHLC pen ke haiponang thek kadu kabe karbeng long rata theklong holo nasi laso along BJP RSS lapen bongo sina tung nilitung EPHLC atum phan ke hai derjiang ring thedung ke thek damlong si non ke bangji ar koi mate December 17 arni bangke dipu go boys filalong alang li EPHLC aki mi ke segi palam klang lo lasi laso puthak nilitung pen condemn lo la pen ningduk lo athema pipot ma polote EPHLC kangtang pring arat charia song lada karbiang longalong do kok apita aku EPHLC ke seng tuji ko bangke lage ke mi wang thekali khaya phanta longria phanta ke mi wang thekali pusnin tum pudang itung lapen ladak thekdam long lo nini thoma prang pen invitation pipine long da theklong lo haladak presiden lapen secretary atuma menam ta haladak CBI he mate chepe klang click polo tela ke isi ka chong hua song pole akoi pipons ta hinuni athema choklim lapen ahok pet pen ke klem ke dama song polo te haladak amena klar dak pen chepe klang lage bangjok ta chini holo lasi ladak aku sita me alang tum jonghele je patus ta me chini lo jem sanse pu inut tim tiger NGO long ke klem convenor ke klem abang fusi haladak non a president ke klem ji aphan haladak cisiglo lake kaduk kabe karbiang long rata chini pe melo lake tim karbiang long BJP atum lapen ake hai Dr. Tuliram Rong hang atum si ke toy akam bu bangke kaduk beta chini no lasi kaching hon EPHLC along claim rapet dam rapet accord ti injir doan po purun pia purun saru sak eng atuma phanta nang tuma phan pa chini lo lake EPHLC kali lake BJP wings lake chini pe me nahi penap amhang kapat thek dia song ke lasi EPHLC phan kaching hon accord ti anjir tumangke hidun de je pan sinu tum hamren constituency committee hoi pen nang tuma phan pa chini lo lapen labangso amay lo bangke lake ake mia phan kali EPHLC phan ajakong kapa bobji EPHLC phan kapa hai hedaji BJP karbiang long along kape do verji RSS bongo sina tu ajakong kapa cho hajak long ya phan si BJP tu karjak lo nakam lagi lahelo lasi nilitum hamren constituency chot kali karbiang long arat atau mafanta nilitum hamren constituency committee pen pachini lo penap amai abang ke ilitum kidun jia kenang awe lake BJP RSS tu aling anu tu karjab dun pensi kacera kacetu pensi lake amai hangap theka song lake EPHLC phan akemi aphan hadile lalu ilitum itu bangke hamren town committee presiden planning son rong hang alang li EPHLC long pen ke dam jo puthak bangke EPHLC tung ke ali si long thuyi pusni ni mana kalau song ke thang tawi ko pia podlo polote ke cheng pen alam jong si pudam nang polote 2019 kathar sar MP ke thor dum cheng hot alang li pen ni tung camera pedlo camera pedlo EPHLC si dula hasuhut laso phi alang li election ju det pen ESDC dam thu juilo
SDC dam pen aku ke dam tang IMAC election hole bang ke alang li Biren Singh hi agency claim ton lo independent pen aku la so PMAC election judet pen EPSL se long bang thulo mane alang li ke inut ami ke thir munit EPSL mane party long isi ke do thi pamunit kali la pen hinia bang ke alang li hamren constituency amunit binong ta kali la pen hamren constituency pule alang li Cipuji pusita ladak hamren constituency long ke PS level pen ha CC level anta primary member anta alang li ka belang PS a member anta belang arpu bangera ke heluk tigalam le la anta avi alang li ke la si nili tumolong pen kaluk sonji ko bangke la ke thang ta le avi la pen nili ga matha ke BJP tumta alang li pan ke pon ke kaluk song thui ma pusi nili ga matha athema nili la solam people maning jenang ko kulote EPSLC along alang li ningkan hini nange dodun pentame piniarni alang li ka erensa program CC constituency committee asor ini dunlong prong lo puda theglong lela district committee asor ini dunlong prong lo puda theglong lela lapen central committee asor kang ni dunlong puda theglong lela cobai kulote BJP atum non mars non lo kulote alang li fan program pe erensa muni chetong dona bang doma wima ampar ke BJP tumta bisas ko kali muni dabi binong ko bang bisas ko lapen esela etela mili pugang tung bang ke alang li putat pugang tung bang ke edam tang CM along alang li tung kecepak lang dama abang theglong lo sta haladak mi bilang pamilo haladak college student anta pon mani inut thegdun long mani college Charlie boy maukor jangan fancy political long involve pon lapen alang li fancy ka pa join tu la bang celon le lapen dingdung lo la soni klema bangke lapen haladak om dung atu ma bangke bon ke join dun kacepak lang dam ko malang li pen bang serke ke alang li pen ageri lo bang ho abang ke la ke non political munit political munit ali haladak ko pina apu ki to kondo latason ske klem lo pun seta haladak lada EPSLC long nang join dan lelang nang mars thang program mai meeting dan nang dunde alang li tuam ke BJP ma EPSLC ma Kongres ma ta pangtek telang mane political munit si kali mane ta sona tuam fansi EPSLC pen si bang ka pache krong la bang ke si mang mi me lang la se alang ki dam ju ya mane EPSLC long pen ki dam ju ya puthak ke nili tum thang ta kan ho bi la so ka bang ki si bang to tuliram rong hang ki hai apan nili tum asong pen ki pudam kang tu bang ke alang li khai apan kang hon lapen kang hinsu ka cepak lang ke munit tum tangka ka para marokom ni jong si sakep warlote ni paroi silong thunai ni paroi si warlote paroi ni long thunai parokom ali apan ahok pe ni ran apan kleni ni long thu tame long thu the tame lapen ni kang hon kan si PG bua kang hon bang dia tuliram rong hang long dia bi ate pipot ma pulote tuliram rong hang jong si karbia khai pan inghon lapen tuliram jong rong hang jong si ahok pet karbia khai pan klem pi kulote MLA bank pli atuma pan kupi potlo SED minister pa kana kaprek minister long alang li ka palong non tekede lapen cingki pi don tekede alang li ke himonto pen mesen kusi pulumat di seta me alang li homosti arlo atheke la karbiang long district arlo seta me alang li ladak MLA doom MLA yang bong pen inut dak apanta minister palong dekhe laso posi chini dak lo alang li ke puisa ka param rokom param lo te abad long thunai muni da tama fan development ki claim pi dala son ate theglong lo kache construction pen ni troxiang bong claim dat beo ka arjulong gor lo gadi laso na muni pina lasi alang li ke rada phan ko pet ki claim pi lapen kidam pi munit kali lapen hopen na tu nakar jhala jay kathar ko sona munit jay kathar ko sona munit make bisonada sorta nang thalu alang li haladak ko sona pi alang li DC ke do bom hodi DC ke do bom hod sakuri ki pita jay kathar methang mata ni pi puda chipupe anam ke endangi puken ke mata thi lapen chini ne pusi kathar sarge kaningje sita tuliram bote ko anya lak en edli pola data ate ala ke tangka ka para me ala ke long nai munit nak mati
lahelo alama bangke la hala tum amit tangan di amit tangan tur pensi cikubir lo hala asakuri ke long ve ka tum si ni phan ke ake joy pensi jai ka thar sa tur nang pido pusi ni yelo lahelo ang the ka bangke Orunodoi la pen PM Kisan la pen kaprek pen la tum non kamplem bom lo la ke kadu beta theklong horlo la pen la tum munit ke pangrum i abidi abedat lo pu bangke so cheng MAC het sing rong par amit thang addi ang tur pen si bar veglo la ke damtang akadu kavi asat mo phan la pen kaprek tum phan pen ar pu gi pia joy ni la pen lang tum phan form ke long lo ka joy ni si BJP tum ong dung dim rem det lo apot sino ke BJP pen pete form ta pipelo Orunodoi a form non PM Kisan a form non la pen kaprek form non sta pipelo pun la ke klang dak lo la sila bangke nilitum la pen amut kaprek tum akoy ki mi pol amit thang addi ang tur mes lage cepak lang dat lo lagi muni la tum kargi tu masalam thedo api leng thaksai te aso teng thaksai la pen api leng thaksai te aro teng thaksai CM tuliram rong hang alang li ke Bangji Town Committee Ladakh hamrem number 1 up to 7 nandur setame Ladakh iktum kerem derji bangke asat tama hathe lage ke highway ji amring do athema alang litum amethang ta kachi pheresi hala Orunodoi batana kaprek pen alang tum ke bai lo gedi alama bangke jong si alang tum jong si haiji pulo tel hai pen ke thang alam ta bide ji the lage cher sobe alamati melapen lasi nili tum ke haiji lage mane 100% la ward number 3 samson tami nil tum hai mane hai heder nahi adim an ala athege town committee a chairman pen danglok penangan la dake the lems chairman pen ke the ke ding pu gachi puatum la dak do tami alang tum campaign da claim lo daman dam lo tami result bang nil tum si hai der lo mane ila sila so puthak bang ke nil tum asap taning bibe ta nil tum ta chisik ding ke haiji phan la pen ward number 1 up to 7 bang ke la nil tum par chap don vek po la pen ke hai jakong tan tum do vek po lagi la pen la town along office amokha ong dung abang ke thireng jeng ason sidolo la ke kadu beta theklong horlo la so kaparing sabji la pen kape do verji apan si pesal si pen che song bom lo la pen pesal si jakong bang betik ke la song si do bom po lagi pesal si jakong bang betik ke la ke Acha isela song ke koan sa kisum persecution koan si kipima lan sa jakong ke ban ke damtang bithung along office hem ki pri kadu ko beta theklong horlo la pen ipesal si arata to phan ke chok ke theng ta theklong horlo sitame jakong bangela anso sis nang tang lo la pen non james hanse alangli team tiger NGO lo pen to resign convener arpu to resign si ipesal si asong ke seng ko bangela ke karbiang long rat atau kan uta chini atima alangli komentu ne ta ipesal si long nang do tang huni kali kasi ipesal si lo alangli ke ku kela ke kamang puji amunit inota be ni ke chini teng ti athe non social media kai kadu ka ta phone ta dore chini re asi la soputhak la james hansi tuliram atoy pen ke claim pen si ipesal si ki phuk dakji pen ipesal si kaluk sonji bu bangel lage at sapta ning bibe pen ning bidam nang ne kabyang lo rata la ke tuliram rong hang abidi puge kadu ka beta chini la pen la so song ke mane ni liki putot pala mali sta lage ajir ge ding la tu me claim kli athema bang pen si ke sponsor chot na tidi bang pen si ke sponsor chot apa asong pulote ame thang ning hang li pute lage ajir ge ding lage dodi deji ke tribal la pen inglong aso along ke do long ri la pen a consequence ke bang ke rem de jalam se athema non tiwa tum la pen bor akaprek atum setame naga la karbiang long arlo ke do tum kukia tum garo tum khasia tum antame maratum la pen la akaprek asong tum la dak na chpa ok don katu ke beta theklong holo la pen BJP long pen kachio la pen BJP ke tribal akhai tum han kerai asong kali alang tum background ke RSS la pen bongbo sina tumalong sido puanta kadu ka beta tribal atum an ke chini adlo la pen ong dung a tribal atum non karbiang long arlo kaching room the dung theklong lo lasi
la non ke bang ji 2026 MLA bang ke EPSLC ke hai pon cheng aning kan jeplang ko manghu ipin ban recruit proxy IPSL setting kisengi kurang mangke letum amrena arat atun kadang mam arat atun kita mutu manghu ipin kan abang so meyanong letum besi tang nube teda je tang sini letum cisi ponang po kan dunde tenang po kan ison langgam protang te letum kidam tang aningkan 2019 kan langgam protang te itu mam achinghon asar jaga thara pan mangke Ivan Men Army pula. Saya tambah Ivan Men Army pu ang bong pen piniar ni suri alak alang ni long muni do ko ini si piniar ni abang so tujuram kapin karateng mate anu na thu bong gosina tum kapin karateng pen si alang itu kam claim si IPSL se kini alang itu sengye pan matha basi muni do kimi atum akamatha bang ke muni se tame kai se tame kacitun kacirap tu kusana bang ke Arnian ni IPSLC jai kata kerja pun apa dia long ke tinggal yang setame bat bom mesin nili pudam ji pun orang ke penap apa nama ke kado ko bekar pe orang orang tu tumpang itu dia je pasti